Artan hastalıkların çocuklarda en yürek parçalayan yansıması malum öksürük. Aileler için çözüm genellikle şuruplara başvurmak. Hatta evde varsa bazen doktorların kapısına bile çalmadan. Aslında o şurupların doğal alternatifleri de var. Üstelik yine doktor tarifleriyle. İzleyelim. Çocuğa fayda gidelim derken zarar vermemek gerekiyor. Öksürüğü yumuşatmamız gerekir. Soğuk algınlığı olan bebeklerde ve küçük çocuklarda hırıltıyla birlikte öksürük görülme sıklığı artıyor. Özellikle de bu kış. Aralık ayında şiddetli bir grip salgını bekleniyordu. Bu yalnız İstanbul'da Ekim ayına sarktı. İlk başvurulan çare ise şurup ama onların da doğal alternatifleri var. Haftalarca öksürük şuruplarını kullanmıyoruz. Tek tük öksürüklerde mutlaka ilaç kullanmak, yani hatta kullanmayın diyoruz. Çocuğa fayda gidelim derken zarar vermemek gerekiyor. Öksürük şurubu veriyorum. Tabii ki ateş, öksürük, hırıltı varsa saat aralığına bakarak belli bir saatten sonra veriyorum. Öksürük şuruplarını hepimiz biliyoruz ama bir de bunun doğal yolu var. Hem de o da uzmanından, bir çocuk doktorundan. Öksürdüğü zaman çocuğa ne vermek gerekiyor? Sizlere çok basit ev yapımı öksürük şurubu tarifleri vereceğim. Bir bardak suyu ısıttıktan sonra içine 3 yemek kaşığı limon suyu, 1 yemek kaşığı bal koyuyoruz. İçerisine taze rendelenmiş zencefil koyuyoruz. Bunun adına annelerin ev yapımı öksürük şurubu diyoruz. Sabah kalkınca verilir. Zencefil limon suyu çünkü ağızdaki balgamı temizler, boğazı yumuşatır, nemlendirir, öksürüğü keser. Bir diğer formülümüz ise bir macun karışımı. Bunun içerisine 1 çay kaşığı kadar zerdeçal, 1 çay kaşığı kadar zencefil, 1 çay kaşığı kadar toz tarçın, 1 çay kaşığının yarısı kadar karabiber ve koca bir yemek kaşığı kadar bal koyup bu karışımı karıştırıyoruz. Bir hafta içerisinde tüketebilir. Çocuğuna okul öncesi verir, okuldan dönüşte verebilir. Karışım boğazı yaktığı için oradaki ödemi attırıyor, balgamı yumuşatıyor. Bal özellikle öksürüğü yumuşatır. Annen hiç karışımlar veriyor mu sana? Ara sıra veriyor doktora gitmediğimde. Neler veriyor? Ihlamur, zencefil, bal koyuyor, zencefil koyuyor. Elma kabuğu, ayva kabuğu, ıhlamur, adaçayı. Biz adaçayını çocuk doktoru olarak önermiyoruz. Erken ergenliğe neden olduğu için, östrojen içerdiği için adaçayını önermiyoruz. Her bitkide çocuğa verilmez. Ihlamurumuz, içerisine elma kabuğu koyuyoruz, karanfil koyuyoruz, çubuk tarçın koyuyoruz ve limon suyu sıkıyoruz. Ve bu karışımı 10 dakika kaynattıktan sonra rengi pembeye döndükten sonra ufak ufak yudumlar halinde ılık bir şekilde içmesini sağlıyoruz çocuğumuza. Ihlamur biliyorsunuz halk arasında göğüs yumuşattığı için işe yarar. Doktorunuza gitmeyi her zaman ihmal etmeyin diyoruz. Ama bunlar da annenin evde yapabileceği, doktora gitmeden önce öksürüğü yumuşatabileceği formüllerdir.